Arékèrèké àwa gbàràdà. Arékèrèké, arékèrèké àwa gbàràdà o. Arékèrèké àwa gbàràdà. Arékèrèké, arékèrèké àwa gbàràdà o. Ẹ kú ìkàlẹ̀ o, ẹ̀yin olùgbọ́ wa. Ọ̀tọ̀ lórí Yorùbá náà ni ó ń tẹ̀síwájú. Ìdánilẹ́kọ̀ọ́ tí ò ní oúnjẹ ilẹ̀ Yorùbá ni a máa sọ̀rọ̀ lórí ẹ̀ lérèfé. Àwọn oúnjẹ ilẹ̀ Yorùbá, bí Yorùbá ṣe ń jẹ́ alákìkanjú tó tí wọ́n ń ṣe iṣẹ́, wọ́n tó ń jẹ oúnjẹ náà, wọ́n fẹ́ràn oúnjẹ, wọ́n fi oúnjẹ dúnra wọn. Díẹ̀ nínú àwọn oúnjẹ ilẹ̀ Yorùbá náà ni a ní àmàlà, dúdú, a ní àmàlà funfun, a ní iyán iṣu, a ní iyán ẹ̀gẹ́, a ní iyán kókò, a ní àsáró, a ní ẹ̀wà àti àgbàdo, a ní ẹ̀wà àti dòdò, a ní iṣu sísun, a ní iṣu sísè, a ní oúnjẹ pọ̀ ní ilẹ̀ Yorùbá. Díẹ̀ ni a kọ sí ojú pátákó yìí. A tún máa tẹ̀síwájú ní ìdánilẹ́kọ̀ọ́ mìíràn, pàápàá jùlọ bí a ṣe ń ṣe àwọn oúnjẹ yìí. Arékèrèké àwa gbàràdà.